Ito ilong itakan. Toy kami kutuin. Mandun eh. Dari inbaliktad when no kinigtot nga kanting nga da otak na Okay na. da okay na Madimit no dagatanaw ka ta. apa sa taam nakagata lang nga ro din. Oh, nabigat na talay ako. Mangkilaw tayo, tayo bitin tayo dito gras. Ito tayo utek na. Kel-o, oh. Ay. Oh, maging balik ti ano ako na eh. Kalding ti, ay, karne ti ano. Kalding tahan na pala sinuno, presko. Lasin naman na ti baro nga ano. Putahe. Ante na ata, tayo ko ata. Ano tayo, ito ano nan eh. First class nan. Solve man na rin. Problema ano. Ang pagipakatan. Iwan mo na rin. Tiwa mo rin. Ano po? Papait man eh. Mangsid. Mangsid. Put ni. Latigan. Umami. Ito ilong itakan. Toy kami kutuin. Sili. Ito. Ini mereka dari. Yung paroy mo, Juan. Wait. Para magiging kami namin ah. Ngayon dito papaitnan. Ito patay mo. Kaya imbalik dala. Oh. Tinigtot, imbaliktad. Ito nalok na yun. So, daril. Amo mo naan. Wawan man na eh. Ito utak na eh. Liglinem eh. Baru yun na ba? Oh. Oops. Promise, nagimas. Kamil dami na yun. Leko. Papings na. Mandun eh. Dari inbaliktad when no kinigtot nga kanting nga da otak na Okay na. da okay na Madimit no dagatanaw ka ta. apa sa taam nakagata lang nga ro din. Ha? Ano to? Kurang papay tayo. Nih, talaga dagos na iso ti pinonterya maya. Gino pa yung damit ate, dodtog na. Oh. Ano ko data? Hotdog lang rod.
Ano ko ate? Rice dog. Rice dog na? Rice dog yun. Tama ka na, dapat miksam. Kaigsa nga. Mangga tayo, okay lokal na eh. Bari umay ni gata-gata. Puro ni gata. Gata. Gataan tayo dito. Igadamdama ah. Siguro, gata. Yakan tayo man, eh, kanta tayo. Ala. Ala, bigbigin man sa mitla dahil dahil di nakita pisira sa lawagi. Oh, panin. Mga digo na. Apaw. Ang simta ko lokal na. Mag-spend rin siya.